Assalamualaikum, hai, ketemu lagi dengan aku Isma. Dan di vlog kali ini aku ingin berbagi pengalaman aku pada saat Zafran sedang batuk pilek. Nah, pada saat itu Zafran cukup berat ya batuknya karena dia ada lendir atau dahak di tenggorokannya. Belum lagi ditambah pileknya yang menghambat jalur pernafasannya. Jadi di sini aku ingin berbagi pengalaman aku pada saat aku menangani Zafran ketika batuk pilek. Dan di sini aku punya 4 tips untuk kalian gimana sih cara mengobati secara alami khususnya pada bayi yang belum bisa mengeluarkan dahaknya sendiri. Tonton terus ya videonya dan jangan lupa like, comment, and subscribe biar aku semangat terus bikin videonya. Oke, tips yang pertama, kamu bisa merebus air hangat dan udah hangat nih airnya, terus habis itu kamu tuangkan ke baskom dan dikasih tetesan sedikit minyak telon. Cara yang kedua, bisa pakai gerusan bawang merah. Nah, ini sih cara zaman dulu pas kita kecil pun juga kalau kita lagi demam atau ngurangin atau masuk angin tuh bisa dibantu dengan bawang merah. Memang bawang merah ini hasilnya lumayan emang bagus ya, bagus untuk anak bayi. Nah, di sini aku udah pada saat itu udah ngegerus bawang merah, kemudian aku campurkan minyak sedikit pakai minyak goreng atau baby oil terserah, dipijit nih punggung dan dadanya, tujuannya sih biar dia anget, kemudian bisa meredakan juga batuk atau pilek yang ada dalam tubuhnya. Dan cara yang ketiga, aku pakai Cesa. Nah, ini obat luar ya, jadi untuk bagian luar aja. Ini fungsinya sama nih kayak fresh care tapi memang khusus untuk bayi. Aku belinya di Shopee, harganya 27.000. Nanti aku kasih linknya, aku beli di mana, kamu tinggal klik aja toko itu udah. Dan aku beli yang biru khusus batuk dan pilek. Nah, ini cara pakainya, kalian tinggal oleskan aja di bagian belakang leher bayi kalian, diolesin sambil dipijit halus, kemudian di tulang belakangnya juga, di tulang belakang dipijit juga, dan di bagian dadanya. Hindari bagian wajah ya, untuk daerah area wajah, dan sini nggak aku kasih sih, jadi cuma leher belakang, punggung sama dadanya aja. Dan cara keempat, aku kasih ASI aja sih Zafrannya. Nah, emang kita tahu ya ASI ini emang bagus banget, obat yang nggak ada deh jual di mana-mana gitu kan. Nah, waktu itu aku kira setiap dia aku kasih ASI kok dimuntahin terus ASI aku jadi seperti, waduh anak ini nggak bisa masuk cairan nih kayak gitu, dan aku udah panik ya, muntah, dikasih ASI muntah lagi. Jadi aku kayak, aduh kasih apa lagi nih anak ini ya, nggak mau minum ASI. Dan ternyata yang dia keluarin itu adalah dahak atau lendir yang ada di tenggorokannya. Jadi pada saat dia batuk panjang ya, karena dia gatel lehernya dan nggak bisa mengeluarkan dahaknya, langsung aku kasih aja ASI aku gitu. Terus nggak lama nanti dia akan mengeluarkan dahaknya sendiri dengan bentuk muntahan. Ini jangan khawatir, jangan keburu panik juga di situ. Itu proses dari cara dia mengeluarkan dahaknya sendiri melalui ASI kita. Dan sebenarnya bayi itu bagusnya jangan dikasih obat-obatan dulu ya, kecuali memang udah darurat banget. Jadi di buku Pink sendiri aja, tuh para ibu tau lah buku Pink sendiri tuh ditulis kalau
anak sedang batuk pilek, obatnya hanya ASI aja. Jadi kita bisa tuh pakai ASI kita sendiri. Nah, itu sekian 4 cara tips yang bisa teman-teman lakuin di rumah. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Lagi kalau kita lagi di rumah kayak gini, stay at home, menghindari rumah sakit, pasti bingung ya kalau misalnya anak lagi sakit harus diapain nih kayak gitu. Sedangkan bayi baiknya jangan terlalu sering dikasih obat-obatan dulu, cari cara yang paling alami. Dan terakhir, harus sabar. Jadi kalau acara-acara gini nggak instan langsung sembuh, proses ya semua. Kurang lebih sih waktu itu Zafran bisa 4 harian dia baru mulai agak baik. Oke deh, itu aja untuk video kali ini. Semoga bermanfaat ya untuk teman-teman di luar sana, khususnya untuk para ibu-ibu yang hari ini punya bayi kecil di rumah, terus bingung kalau mau ke rumah sakit. Memang lagi kita hindarin dulu, jangan dulu ke rumah sakit, atau memang kalau misal bingung bisa pakai aplikasi Halodoc ataupun sebagainya. Makasih banyak, jangan lupa like, comment, and subscribe ya, biar aku semangat terus bikin video yang bermanfaat untuk kalian. Thank you. Bengong aja sayang.